Aga nüüd Ott, sina võtad juhtimise üle ja hakkad koguma ideid, ehk siis me hakkame tegelema siin selle päris kaasamisega. Päris kaasamisega. Jaa, et siiamaani oli teooria, et siis Ott Karulin, Riigikantselei strateegiabüroo nõunik, et siin on täna juba korduvalt viidatud selle avatud valitsemise partnerlusele, et ma arvan, et niimoodi ööhakul on viimane aeg öelda, mis asi see on, eks ole. Ehk siis, et avatud valitsemise partnerlus kõige lihtsamalt öeldes on rahvusvaheline algatus. Sinna kuulub 76 riiki. Kunagi see sai just 10-aastaseks. See algataja oli teiste seas Ameerika Ühendriikide president Barack Obama. Ja seal on olemas tegelikult ka võimalus liituda kohalikel omavalitsustel. Seal on 78 kohalikku omavalitsust. Kui mõni kohalik omavalitsuse esindaja kuulab mind praegu, seda tahaks tohutult kandideerida, siis tähtaeg on 2 nädala pärast. Võin saladuskatte all öelda, et see on meeletult bürokraatlik protsess sinna nii-öelda kandideerimine, aga sellepärast oleme meie Eestis võtnud pigem seda teed, et nii-öelda sellesse riikliku tegevuskavasse, ehk siis, et Vabariigi Valitsus võtab vastu 2-aastaseid tegevuskavasi ja et pigem nagu, miks me täna ka siin oleme ja kohalike omavalitsuse esindajatega kõneleme, et ma pigem näeksin võib-olla, et mõni algatus, mis on kohalikult omavalitsuselt tulnud, võiks sinna riiklikusse tegevuskavasse jõuda hoopis tükis. Et meil on kogu aeg olnud seal kohalikele omavalitsustele suunatud tegevusi, sealhulgas koolitustegevusi, aga jah, et seda tahaks. Ja siis see teine mõiste, millele kõik kogu aeg viitasid, aga keegi ei ole veel ära defineerinud, on avatud valitsemine, eks ole. Et siis minu arust kõige lihtsamalt öeldes on avatud valitsemine see, et kas kõik, keda mingi otsus, poliitiline otsus mõjutab, teavad, kuidas selle otsuseni jõutakse. Kas ta on olemas kõik need samad kogu see sama info, mille põhjalt tehakse? Nii palju kui võimalik, eks ole. Ja kas ta teab protsessi? Kas ta teab neid hetki, kus tema saab osaleda selles protsessis ja mis tema otsuses tehakse? See on nagu otsuste juhtimise asi, eks ole. Ja ka pärast, kui otsus vastu võetakse, kas seda hoitakse kursis selle elluviimisega ja kas need, kes otsuse vastu võtnud, kas nad ka vastutavad selle elluviimise eest, eks ole, korruptsiooni küsimused ka. Et minu jaoks see on nagu see avatud valitsemise tuum, et tõepoolest poliitika kujundamine või siis nagu lihtsamalt öeldes otsuste tegemine oleks läbipaistev ja dialoogis siis inimestega, keda see puudutab. Ja see on ka avatud valitsemine. Ja täna nüüd ma oleme päev otsa siin kuulanud erinevaid kogemusi, ka teooriat, ja mida ma nüüd tahaksin ja lõpetuseks teha, püüdes teid samaaegselt välja tõmmata söögikoomast, eks ole, et teha nagu ühte eestlaste lemmikasja peale siis teise eestlase kadestamise, ehk siis rühmatööd. On ju? Et see on nagu midagi, hakkab juba parem on ju kohe. Ja kõik, kes on meiega liitunud Zoomis, ärge kartke, te ei pääse ka. Et ma olen paigutanud sinna Zoomi 5 enda spiooni, ehk siis oma kolleegi Riigikantselei strateegiabüroost, kes siis, kui me jaguneme nendesse eraldi ruumidesse, võtavad seal selle koordineerimise ja arutelu juhtimise üle ja aitavad teil jõuda selle tulemuseni. Aga selleni kohe jõuame. Ja siin saalis, need, kes vaatavad meid Facebooki ülekandena, et siis teil on võimalus vahepeal 45 minutit vaadata, kuidas inimesed saalis arutavad. Oleks pidanud registreerima, eks ole. Vot, nüüd on hilja. Võib-olla ei ole ka, saatke kiiresti registreerimisleht, siis veel saate võib-olla Zoomi lingiga. Nii salene värk. Aga miks me seda teeme tõepoolest on see, et nagu ma ütlesin, Vabariigi Valitsus võtab vastu 2-aastaseid tegevuskavu. Lihtsalt anda aimu, mis seal on, et praegu kehtivas tegevuskavas üks suuremaid asju on Eesti uus koosloomekeskkond. Et siin on palju räägitud ka sellest, et ka sellest nii-öelda uuringust tuli välja, peaks olema üks keskne koht, eks ole, kus saab. Ja me arvan, et paljud teist teavad eelnõude infosüsteemi ja teavad, et osale.ee on põhimõtteliselt olnud varjusurmas väga pikka aega ja nüüd on täitsa ära koolnud. Aga me oleme just avamas Riigikantselei veebilehel, kus on vahevarianti, sest et see uus koosloomekeskkond põhimõtteliselt võtabki selle eelnõude infosüsteemi osale.ee funktsioonid kokku
ja see põhiline nagu filosoofiline nihe seal, mis hästi oluline on see, et kui eelnõude infosüsteemi läheb eelnõu, noh, mis tähendab seda tegelikult, et selleks ajaks peaks olema ideaalis enamik kaasamist tehtud. Et siis koosolekeskkonna mõte on see, et sinna läheb üles probleem. Et siis, kui või ülesanne, et siis, kui me hakkame midagi tegema, noh, et kui on otsused, okei, me hakkame seda näiteks sama kohaliku omavalitsuse korralduse seadust koks, eks ole, millest on täna palju juttu olnud, et me hakkame seda muutma, siis ta kohe sinna nii-öelda avatakse see nii-öelda pesa, ma nimetan see pesaks, ja siis see koosolekeskkond tulevikus hakkab võimaldama seda, et ühelt poolt sinna saab kutsuda siis neid nii-öelda ametlikke kaasatuid huvirühmi, kes sõna otseses mõttes saavad eelnõu kirjutada umbes nagu riigi Google Docsis koos, kõik jääb maha ja siis on ka avalik vaade, et kes vähega nagu öelnud, et mind huvitavad sellised teemad, siis ta saab kogu aeg nagu teada ja seal on ka nii-öelda ajajoon, et sa näed täpselt, mis järgmine etapp on, kus sa saad avalikult seal nagu panustada. Et see on üks asi, mis on näiteks avatud valitsemise partnerluse tegevuskavas juba nüüd teist korda ja nagu te aimata võite, ei saa veel see aasta valmis. Me oleme jõudnud esimese etapi lõpuni, teine etapp algab, kolmas on veel ees. Aga järgmise aasta lõpuks võiks juba midagi nagu olla. Ta on praegust seal maal, et testitakse esimeste kaasuste põhjal juba seda nii-öelda. Prototüüp on juba ammu valmis. Ja siis, kui tuua veel paar näidet, mis on tulnud sellest tegevuskavast, siis üllatus, rahvaalgatus kasvas kunagi välja ühest esimestest tegevuskavadest. Aga et need on hästi suured. Alati peale olema kõik nii suured asjad. Võid olla ka väiksemad asjad. Ja täna mida ma nagu sooviksin, on see, et me nagu koos mõtleksime, et me oleme neid probleeme kuulnud, võib-olla ka ette teadnud, aga nüüd võtame selle tund 20, mis meil on jäänud ja paneme kirjama need lahendused. Ja et nii-öelda eeskujuliku kaasamise korra järgides seda, et me eile just kuulutasime välja avaliku ideekorja sellele uuele tegevuskavale, et keda huvitab siis riigikantselei.ee/AVP, et seal on ka ankeet, iga inimene saab esitada idee. Ja mõte on kogun kõik ideed kokku sealt, siit, eks ole, me loodetavasti saame mingid ideed. Meil on plaanis teha ka näiteks üleskutse vanematele inimestele kasutades Reet Linnaabi, ehk siis prillidoosi abil. Sa pead rääkima inimestega seal, kus nad on, eks ole. Et ma ei saa ju eeldada, et ma panen Riigikantselei veebilehele veebiankeedi ja siis ma hakkan saama tohutult vanemaealiste inimeste ideid. See lihtsalt... Ei, see on üks näide lihtsalt, üks sihtrühm, mida on alati raske kaasata. Et jah, see avalik ideekorg seal on ja meil on tulemas veel mõned toetavad seminarid peale selle tänase, et täna me keskendume kohaliku omavalitsustele, aga mõned mõtted veel. Aga nüüd ei olegi muud, et Zoomis kohe jagatakse ka teid rühmades, seal juba saavad inimesed ise selgitada, mis saab. Aga põhimõtteliselt me töötame nüüd rühmades 45 minutit. Esimene küsimus on hästi lihtne, et mis on see peamine takistus, mis tundub, et on praegust siis sellel ideaalse kaasava Eesti teel ees. Ja siis otsime juba lahendusi selleni. Ja kui me oleme grupist tuleme välja, siis iga grupp saab tutvustada, mis ideena nad jõudsid, mida nad välja pakuvad. Ja siis võib kas esitada selle ankeedi kaudu või siis loota nende grupijuhtide peale, kes on mu kolleegidega, nad ei saa kogu põgeneda nende ideedega. Nad peavad mulle otsa vaatama kontoris ja need mulle üle andma. Ja need, kes on koha peal, ma arvan, et võib-olla jaguneme siin ka kuidagi niimoodi, et oleks enam ühesugused grupid, kus saaks mõnusalt arutada. Ehk siis, et praegu alustaks siis nende Zoomi gruppidega 45 minutiks ja ma siin lobisen edasi. Aitäh teile, see oli ilmselt nagu kiire ülesanne, et seetõttu kohe sissejuhatuseks tuletan meelde, et kui mõni teie idee tahaks veel edasi mõtlemist või ei jõudnud piisavalt tegeleda sellega, et siis aadressil riigikantselei.ee/AVP on võimalik ka igaühel oma ideid esitada ja kuni märtsi lõpuni kasutage seda julgesti, sest kui te selle kaudu esitate oma idee, siis mul ei ole mitte mingit muud valikut, kui ma pean teid hoidma kursis kuni selle tegevuskava vastuvõtmise ja ka elluviimise lõpuni, et mis sellest saab, et pange mind palun sellesse olukorda, on mu üleskutse. Aga teeme siis väikese ringi peale, et mida räägiti. Alustaks kaugtöötajatest ja võib-olla Tiima, ma ei tea, Tiima, kas oli sul mõni
inimene, kellega vestelda ja kas sa tuled, Dima, jagad meiega. See on nüüd natuke Eurovisiooni tunne praegust nagu. Esimesena helistame Diimale. Dima, kas sa oled meiega? Kas sa tahad meile rääkida? Mis te rääkisite? Teile vaatajad, olen siin täitsa olemas ja loodan, mind on ka kuulda. Mul tegelikult oli päris palju ja päris toredaid inimesi, kellega sel teemal arutleda ja võib-olla üks üldine kommentaar on see, et ikkagi kogu see demokraatia sellisel kujul, nagu me seda praegu rakendasime, ei ole kõige parem lahendus sellepärast, et meil jäi ainult üks mõte, kuigi mõtteid oli võimalikke muresid, mida lahendada oli päris palju rohkem. Aga loodan, et kas kolleegid, kas arutlejad, et sisestavad ka kõiki neid ideid Riigikantselei veebi ja siis me saame sellega edasi aktiivselt tegeleda. Aga peamine mure, mida me valisime, on see, et poliitika kujundajal on vähene huvi kaasamise vastu ja prioriteedid asuvad kuskil mujal. Ja siis me pikalt arutlesime sel teemal, et mida kõige saaks selle jaoks teha, aga lõppkokkuvõttes leidsime, et võib-olla kõige mõistlikum lahendus sellele murele olekski teadlikkuse tõstmine ja harimine, üllatus, on ju. Aga siin tegelikult selle teadlikkuse tõstmise ja harimise all mõtlesime, et siin on vähemalt 2 eri kategooriat või eri sihtrühma, kellega tuleb tegeleda. Esiteks arusaadavalt inimesed, ehk need, kes peavad kaasa mõtlema, et neile tuleb rääkida, et kuidas see kaasamine käib, miks nende panus oluline on, natuke õpetada, kuidas. Aga teiselt poolt on ka ametnikud ja ametnikud võib-olla parem sõna isegi oleks poliitika kujundajad. Ja poliitika kujundajatele on vaja esiteks rääkida muidugi sellest, et miks kaasamine vajalik on. Aga samas me siin tuvastasime ka palju sügavama probleemi, mis võib poliitika kujundajate puhul olla. Nimelt see mure on selline, et vahel on raske otsustada kaasamise kasuks, kui sa kardad seda tagasisidet, mis sulle tulla võib. Ja see on see koht, kus meie hinnangul on vaja ikkagi täiendavaid pingutusi, koolitusi selleks, et teha neid poliitikakujundajaid, kes võib-olla seda natuke kardavad, kes ennast väga hästi ei tunne kaasamise juures, teha neid rohkem enesekindlamaks, selleks, et see kaasamine neil päris hästi välja tuleks. Ja siis, kui me hakkasime mõtlema ka konkreetsete lahenduste peale, mida võib siin kasutusele võtta, siis esimene on päris justkui nagu lihtne, aga samas võib-olla praktika poole pealt nii lihtne ei ole, ehk peab olema vastav tööriistakast, kus oleksid loetletud või välja toodud kõik parimad praktikad ja võtted. Ja seal võiksid olla ka need samad näited ebamugavatest olukordadest ja küsimustest, millega kolleegid on silmist seisnud ja ka mõned soovitused või miks mitte ka nõuanded, et kuidas selliste küsimuste või selliste ebamugavate olukordadega hakkama saada. Selleks, et jällegi inimesed ei kardaks seda kaasamist. Teine võimalik suund, mille peale me mõtlesime, on, et oleks vaja seda kaasamise raamistikku täpsustada. Ja siin nähakse, et näiteks kas või seadusandjal võiks olla teatud roll selles protsessis. Samas järgmisena me leidsime ka seda, et selle raamistiku täpsustamisega ei tohi ka üle pingutada, sellepärast et sunniga riigi poolt sellest head kaasamist saavutada ei saa, see võib muutuda lihtsalt näiliseks. Nii et siin on hästi oluline ka selline eeskuju, ehk võtta näitena või eeskujuks neid haldusorganid, kus kaasamisega on olnud lood hästi või näiteks kas või konkreetsed juhtumid, kus kaasamine on olnud päris hea ja siis neid praktikaid tuleb laiemalt rakendada. No ja muidugi rääkisime ka sellistest headest näidetest, et hea näitena on välja toodud selline kogemus, et ühe kaasava organi juurde on loodud kogu, mis sisuliselt kujundab arvamust, teeb ettepanekuid poliitika kujundajatele ja siis, kui inimesed seal muutuvad, siis neid ka vastavalt koolitatakse, aidatakse. Nii et umbes sellised mõtted meil olid. Ilmselt, kui oleks meil natuke rohkem aega, siis tuleks veel rohkem neid arvamusi. Aitäh, Dima. Aitäh. Mulle hakkas mõtlema, et huvitav, kas peaks tegema nendele hirmunud ametnikele selline anonüümsete kaasatud tugigrupid, et kus nad saavad siis käia ja ennast välja elada. Aga lähme järgmise juurde. Heleri, mis teil sõelale jäi?
Ja meil oli päris põnev arutelu siis teemal madal väitluskultuur, nii nagu ka päevasel ajal juba tuli välja, et inimeste oskus eriarvamuste korral argumenteerida, ennast viisakalt väljendada, niimoodi ennast väljendada, et ei solvaks vestluspartnereid, ei solvaks neid inimesi, kelle nägemused ja vaated on erinevad. Probleemkohana toodi ka välja nii-öelda negatiivne eeskuju siis keskvalitsuse tasandil ja poliitikute selline madal suhtluskultuur, mis on viimaste aastate jooksul aset leidnud, et paratamatult see kahjuks kandub üle ka KOV-i tasandile ja nendesse aruteludesse. Ja probleemkohana toodi ka välja see, et inimesed ei oska just nii-öelda emotsionaalset seisukohta väljendada, et sellisest emotsionaalsest tarkusest jääb natuke puudu. Ja mõtlesime siis ka välja, et kuidas seda takistust lahendada ja on 3 nii-öelda rahalist lahendusviisi ja 3 mitterahalist, mida siis võib-olla tegevuskava raames saaks ka ellu viia. Et rahalistest lahendustest oleks siis see, et ikkagi hakata ametnikele ning ka võib-olla sellistele suurematele koostööpartneritele, kodanikuühendustele läbi viima mittevägivaldse kommunikatsiooni koolitusi, töötubasid, infoseminare, et üks osaleja tõi ka välja, et on välja antud selline raamat, mittevägivaldne kommunikatsioon, kus on väga head praktilised soovitused, et milliseid tavasid järgida, kuidas sellistel teravamates olukordades siis konflikte lahendada. Teine rahaline meede, mille me välja mõtlesime, on sellise kõrvalise objektiivse moderaatori võimaldamine nendele kaasamisüritustele või nendele kaasamisaruteludele, kus on juba ette teada, et arutelu läheb väga tuliseks, kus teema on väga tundlik, kus osapooled on tugevalt laetud, et nii-öelda riigi poolt võimaldada sellist nii-öelda nagu objektiivset moderaatorit või objektiivset läbiviijat, kes aitaks seda tulist pingpongi natukene võib-olla maha rahustada, natukene tsiviliseeritumalt juhtida. Käis ka läbi ikkagi see märkus, nagu siin ka vestluses, et haridus parandab kõik, et ikkagi gümnaasiumi tasemel juba inimestele õpetada tõesti sellist argumenteerimisoskust, viisakat väitluskultuuri. Ja mitterahalistest lahendustest jäi meil siis kõlama näiteks sellised soovitused, et koosolekute alguses ikkagi ühiselt kokku leppida selline viisakas koosolekutava, viisakas käitumisreeglistik, mis rakendub sellele koosolekule. Samamoodi oli hea soovitus, mida siis juba KOV-ide poolt on kasutatud, on see, et koosolekuid salvestada, et see salvestamine alati distsiplineerib inimesi ja käis ka mõttena läbi, et lihtsalt nii üleriigiliste meediakanalite kui ka näiteks kohalike lehtede kaudu lihtsalt teha sellist teavitustööd meediakanalite kaudu, et tõesti näiteks kohalikku ajalehte kirjutada artikleid viisakast suhtlemisest ja käitumiskultuurist, natukene sellist inimeste teadlikkust lihtsalt sel teemal tõsta. Et need olid mõtted, mis siis meie arutelust kõlama jäid. Aitäh! Ma ise olen ka mõelnud, et ja praegu siit tuli natuke välja, et kas tõesti mis on nagu mõistlikum, kas koolitada kõiki, kes tahavad kaasuda ja kõik, kes kaasavad, või seda anda alla ja hakata kohe riiklikke lepitajaid koolitama. Saab lihtsamalt, odavamalt ja kiiremini. Võrla nali. Aga lähme edasi. Laura, mis teil jutuks oli ja mida peaks tegema? Ja, meil oli väga põnev seltskond, oli kohaliku omavalitsuse esindajad ja oli ülikoolidest. Nii et sellist mitmepoolset sellist nägemust. Ja takistuste küsimuse all tulid erinevad teemad, et ma lühidalt neid tutvustan, et esimesena, mis meil lõpuks ka selliseks praktilise ülesande püstitusena jäi, oligi see kommunikatsiooni pool, et kuidas ikkagi siis jõuda inimesteni ja et tavapärased sellised viisid tegelikult ei ole enam atraktiivsed. Et võiks mõelda kastist välja, aga enne kui ma neid mõned ideed välja toon, on siis veel mõned mõtted, mis meil siin takistustena olid, et ikkagi see kohaliku omavalitsuse selline poliitika kujundamise süsteem, et see on ikkagi kuidagi sellist oma nägu ja see ei ole nagu disainitud koosloome vaatest.
et seda peaks ikkagi rohkem sinna suunas liigutama. Siis võimu jagamise küsimus, et läbi selle tuli ka siis välja, et kohalikud omavalitsused tunnevad palju sellist usaldamatust, et kodanikud ei usalda, ei taha nii-öelda siis nii-öelda neid valikuid, mis kohalik omavalitsus on teinud, ei taha nii-öelda siis tunnustada või siis nii-öelda aktsepteerida seda. Ja siinkohal siis on oluline, me jõudsime sinna juba natukene lahendades, et oluline on siis see läbipaistvus ja võimalikult varakult siis kaasamine mingite otsuste puhul. Ja käis ka teema läbi, et see kasutajamugavus, mis on selline hästi tänapäevane teema, et kas ikkagi teenused on disainitud vastavalt kasutajale või mitte, et kuidas just kasutaja tegelikult seda teekonda peaks läbima. Aga mis oli siis kommunikatsiooni osas, et tulid sellised toredad täitsa praktilised ideed, et meil oli ka eakate kaasamise teema oli ikkagi laual, kuna see siis juba püstitus, et näiteks, et eakad, jah, me küll nii-öelda hüpoteesina ütlema, et eakad ei saa digitaalsetele võib-olla kanalitele nii hästi ligi, aga see ei pruugi enam nii olla. Et võib-olla see on ka midagi, mis võib-olla ei olegi enam nii suur probleem, kuigi siiski mitte 100% ei ole kindlasti see lahenenud, aga et ikkagi päris paljudel on juba ka eakatel võimalus interneti teel suhelda. Aga siis, kuna eakad alati valiksid ikka pigem kokkusaamise, üksteisega näost näkku rääkimise, siis käis näiteks mõte, et miks mitte siis teha selliseid piknikuid, vaba õhu üritusi või siis kas või näiteks kohalik omavalitsus korraldab erinevaid a la jaanipäeva üritus, miks mitte seal vabas õhus juba tekitada ka selline vestlusring ja rääkida teemadest, mis on sellel hetkel nagu olulised. Siis oli näiteks selline mõte, et see oli üks Soome näide oli, et kuidas siis inimesi kaasata, see oli ka küll eakate siis näide, et nii-öelda selline, mis on popsõna, on selline storytelling, et eakad jagavad selliseid lugusid oma elust või kirjutavad selliseid memuaare, kust siis mingisugused nii-öelda neid vastuseid või nende soove või vajadusi siis välja lugeda. Et siis näiteks detailplaneeringute siis kooskõlastamisel või avalikustamisel, miks mitte minna arhitektiga jalutama selle hoone või piirkonna või mis iganes juurde siis ja rääkida näost näkku. Siis oli mõte, et võiks olla kodanikel selline vaba info jagamise või kogumise kanal, mis on nagu anonüümne kanal, kus siis inimesed ei pea siis oma nimesid jagama, et sealt saaks päriselt siis ka võib-olla, ütleme nii, et see taustal oli seal oli ametniku mure, et ametnik ise ei tohiks võib-olla kõike öelda nii-öelda oma elaniku vaatest, et siis anonüümsena saaks öelda neid mõtteid, mida tegelikult tahaks öelda. Ja võib-olla see vaade ka, et kui kohalikul omavalitsuse kodulehel on näiteks see lingike või see koht olemas, et kus võiks näiteks teata probleemist, et miks me räägime, juba eeldame, et meil on probleemid, mida teatada, vaid ütleme, et räägi kaasa või saada oma idee või anna märku oma mingisugustest lahendustest, et sõnastada seda siis positiivselt. Ja muidugi me jõudsime ka sinna, et haridus päästab maailma, ehk siis ametnikke tuleks kindlasti siis koolitada seal nende ägedate nii-öelda võimalike lahenduste osas. Lühidalt meie poolt kõik. Jaa, aitäh. Ja kindlasti kohe, kui natukene õppekava muuta, siis saab maailm päästetud, sest et siiamaanigi on ju näidanud, et kuna kõik õpivad sama õppekava ja kes kõik ka jõuavad täpselt sama kaugele elus, õppekava ongi see koht. Aga Ivar, mis te rääkisite? Näita nüüd seda eeskujulikku ametnikku, kes mahub 3 minuti sisse. Ma olen väga eeskujulik ametnik, ma annan kohe sõna edasi Jaanikele. Aitäh, jah. Arvati, et ma võiksin ette kanda. Meie grupis oli suuresti, meil oli KOV taust. Enamus meist olid kas ise kogukonna liikmena või siis KOV ametnikuna tööl. Ja ütleme,
suures pildis on olnud ju niimoodi, et 4 aastat on nüüd olnud ühinemist meil. Sellest on möödas jah, et kui varem oli vallavanemaid ju rohkem ja nad olid sul hästi lähedal ja neid sai väga kergesti võtta pintsaku nööbist ja kui öelda, et kuule, ma tahan sellist asja sulle rääkida. Nüüd on vallavanemaid oluliselt vähem, nende aeg on, neid ei saa ühesõnaga nii kergesti kätte ja neid kaasamistasandid on tegelikult hästi palju juurde tulnud. Ja ütleme nii, et KOV-idel on need pillid on orkestris enam-vähem häälde saanud selle 4 aastaga, aga see orkester ilmselt ei kõla veel kokku, et need kõik süsteemid ei ole veel nagu ühtselt tööle pandud ja see ei näe välja nagu ühtne tervik, kuidas kaasatakse, et tasandid näiteks hakkavad peale külavanematest, piirkondadest, kogukonna kogud, osavalla kogud, teenuskeskused, ametnikud, juhtkond, volikogu, koalitsioon, opositsioon. Hästi palju on neid. Et mis aitaks selles olukorras oleks ilmselt seesama kaasamise hea tava, nagu hommikul sai räägitud, kõik need kirjutamata reeglid, mis on selle ajaga tekkinud suurtes valdades panna kirja ja need muuta nagu formaalseks. Et siis tast võiks kõige rohkem olla loodust, et see hakkab ka tööle ja on kasu. Et jah, kaasamise hea tava KOV-idesse, ma ei tea, kokku leppida need baasväärtused, panna need kas või igasse koosolekuruumi seina peale, raami sisse, desktopile kohustuslikuks pildiks, mis iganes moodi läbi rääkida ja ilmselt peaks ka igasse majja saama üks kaasamise hea tava saadik. Kellegil peab see olema töö, kas mitte ülesanne, parem ikkagi mingi kutsumus on ju, millega ta tegeleb, kes neid asju jälgib, neid protsesse, kes on võib-olla see usaldusisik, kui keegi tunneb, et talle kaasamise osas on nagu kas etteheiteid või kõik ei lähe nii, nagu ta tahaks. Et ühesõnaga see kaasamine saaks osaks KOV-ide baasväärtustest. Võt siis ma arvan, et me oleme hästi jõudnud. Aitäh! 2 asja, tegelikult maakondlike arenduskeskuste juurde nüüd kas need on kogukonna koordinaatorid või mis need uus ametnimetus on, et nüüd tehti, kes justkui võiksid seda kaasamise ingli rolli täita ka natukene. Aga teine puhul, mis see kaasamise hea tava puhul, et tõepoolest ka nüüd KOKS-i uuendamise käigul seda ei pandud seda kohustust neile kohalikele omavalitsustel peale, eks ole, et valitsusasutustel ju või keskvalitsusele on selle hea õigusloom ja normitehnika eeskirja järgi, hõnte järgi kohustus on ja, aga KOV-idele ei ole see siiani laienenud. Ma ei ole kindel, aga ma arvan, et siin on ka mingid juriidilised probleemid. Ma ei teaks, võib-olla KOV-ide autonoomiaga seotud. Ma ei usu millega pärast seda tegelikult. Võtaks ette, aga olgu. See on tegelikult kõige lihtsam asi, sest meil on see kaasamise hea tava riigi tasandil, keskvalitsuse tasandil on olemas, ta ei laiene praegust või ei ole kohustuslik öelda väljapoole. No vot, hakkame järgima. Aga Eili, mis te Eili rääkisite? Tere! Kelle on tõesti selline kallid televaatajad tunne. Aga meil oli ka päris äge arutelu ja praegu ka huviga jälgin seda diskussiooni siin ja on rõõm tõdeda, et ei ole üldse sarnaste lahendusteni jõutud või sarnaseid murekohti ainult välja toodud, vaid kõigil on suhteliselt erinev. Ja see, ütleme, see teema, millega me pusisime, oli see, et kuidas saada kogukonnad kaasa lööma, kuidas neid ettepanekuid saada, ehk et kuidas on see osalemishuvi neist tekitada. Ja arutasime sellest, et on vaja minna sinna, kus nemad on, ehk et mitte kutsuda neid enda juurde vallasaali, vaid minna sinna, kus nad on, kas siis tänaval või pargis. Teine pool oli see, et tuleb nendele ettepanekutele tähelepanu pöörata, et kuula ka päriselt ära, anna tagasisidet ka, et mis sellest mõttest sai, et see jääks kuskile nagu ühekordseks ettepanekuks. Sest murekoht oligi see, et mõni tunneb, et ma olen juba teinud seda ettepanekut korduvalt, aga ta ei tea, mis põhjustel ta ei ole ellu viidud või miks siis seda ei ole töösse võetud. Ja oli murekoht või oli ka mõte see, et on vaja ootusi juhtida ja kõige selle peale me jõudsime suurele lahendusele digiriikile kohaselt, et on vaja teha selline digilahendus. Mõnes mõttes selline kogukonna ettepanekutel põhinev avalik to-do list, et saaks järge pidada, sest me leidsime, et ettepanekuid iseenesest tuleb jooksvalt ettepanekuid kogukonna liikmetelt. Arengukavade koostamise käigus kogutakse hunnik ettepanekuid ja tihtipeale ei ametnik ega ka siis kodanik ise või elanik ei tea ise, et mis juba on tehtud, mis töös
miks ei ole töös, mis on need takistused ja võib-olla selline avalik to-do list aitaks seda järge pidada kõikidel, nii siis elanikel kui ka siis ametnikel endal. Ja ta oleks loomulikult siuke avalik, kindlasti juurde panna see elluviimise seis, vastutaja, kus kontaktiga, et kui mul on selle teema kohta küsimust, siis kelle käest ma siis küsin, kes on see ametnik. Loomulikult on oluline juhtkonna huvi, et arutasime ka seda, et huvitav, miks sellist asja ei ole juba tehtud, oli see sama mure, et 4 aastat on seda ühinemist tehtud ja üsna kurnatud on kõik sellest olnud ja nüüd on natuke käima joostud, et võib-olla nüüd on aeg selliseks asjaks küps, et sellist avalikku to-do listi hakata arendama. Ja loomulikult oli see mure ka, et mis asi siis on see ettepanek ja teine pool on ka see, et kui üks elanik teeb ettepaneku, et aga võib-olla mõned seda ei taha, et see valideerimisfunktsioon on sinna juurde vaja tekitada ja samamoodi ootusi juhtida, et kui sa sinna ettepaneku teed, see ei tähenda seda, et kuu aja pärast on see, ma ei tea, teelõik parandatud või mänguväljak püsti, et ühesõnaga rida kriteeriumeid, aga üks selline kogukonna ettepanekutel põhinev avalik to-do list oli see, milleni me jõudsime. Aitäh. See tuleb siit tõesti mitu korda läbi, et tundub, et kohalike omavalitsuste mõttes on praegu kõige õigem aeg midagi teha. Just sellepärast, et ühinemine on alla neelatud, pisarad on poetatud, rebendid on kokku õmmeldud ja nüüd saab hakata midagi tegema, et selle mõttes seda on hea silmas pidada. Aga tuleme nüüd siia nende inimeste juurde, kes tulid kohale. Ka teie olete arvused. Nii, alustame sealt. Birgit, kes teie lauast tuleb, räägib mulle, mis te rääkisite? Birgit tuleb siia järelikult, jah? Tule siia, jah, siis televaatajad näevad sind ka. Meil oli ka väga palju erinevaid probleeme, aga valisime ka lõpuks siis selle kommunikatsiooni ja kõik selle alaküsimused ehk siis kus, millal, kuidas, kellele ja nii edasi. Ja kõige suurem asi, mis me arvame, et tuleks kohe ära teha, on siis arutelude inimkeeli rahvale selgitamine ja sõnumite selgus. Ehk siis ei ole vahet, kas see on iga teisipäevane õhtune küsimused-vastused voor kogukonnakeskuses või internetis või siis igasuguste arutelude ja istungite kokkuvõtted lehes, aga kuidagi tuleb see ära teha ja see peaks olema iga sõnumi edastaja südameasi, et ta seda teeb. Siis teine oluline asi on, et digipädevust peab tõstma, aga digikanalitele peab olema ka alternatiiv. Ja kolmas selline väike asi, mille saab tegelikult ära teha kas või homme, on siis see, et linna valla kodulehel ja lehes peaks olema loetelu, millal kelle poole pöörduda. Näiteks, kui sa leiad, ma ei tea, linnas teeparanduse või tees augu ja tahaksid, et see parandatakse, et sa leiaksid lihtsalt üles info, kellele kirjutada, kui sa tahad mingit sanitaarabi, et sa teaksid kohe, kellele kirjutada, et see oleks sul kogu aeg silme ees iga nädalaselt ja sa ei peaks vaeva nägema, et seda leida. Aitäh. Ja mis seal salata see, et kuna Birgit on ka varivolikogus olnud ja nüüd mina olen olnud sunnitud neile seda lihtsas keeles selgitama neid asju, et siis mina olen nüüd väga sõjausku, et kõik ametlikud dokumendid ja asjad, mis on arutelud, tuleks nagu ühe lõiguga kokku võtta, et mis see point on, mida me siin otsustame, mis need valikud on, eks ole. Aga kõigile ametnikele, kes vaatavad, see võtab aega umbes 3 korda rohkem, kui arvata. Et see üks lõik kokku saada, see võtab nagu sõna otseses mõttes tund aega, et see saada sellisele kujule, et tõepoolest oleks kasulik ka, mitte lihtsalt bürokraatlik pläma. Hästi, lähme järgmise laua juurde. No tulge või kõik. Aga ma siis kohe lahkun lavalt, jagage, sest muidu me ei mahu ekraanil ära. Me oleme nii kollektiivsed. Rühmas olid siis omavalitsuse esindajad Kohtla-Järvelt ja Anijalt, kogukonna esindaja, ütleme nii, maakondlik arenduskeskus ja siis üks generalist. Ja probleemina tuvastasime see, et omavalitsuse vastutus ja vastutavus ka, et see on siis see, et kas tehakse õigeid asju ja kas tehakse niimoodi, et elanikud on ka nagu nii-öelda rahul. Ja. See on see üldprobleem ja seal on alapunktid. Usaldusliku õhkkonna loomine, et see on see vastutus ja oskuseid on vähe. Omavalitsus ja kohalikud oleks vaja tuua rohkem samasse maailma, et maakondlik arenduskeskuse inimene rääkis Harjumaa heaki esindaja, et tihti on MTÜ-d ja omavalitsused nagu toimetavad paralleelmaailmas, ei tea üksteisest
eeskätt omavalitsuse inimesed ei tea, et sellised MTÜ-d üldse toimetavad või särasilmad seda inimesed, aga et kuidas neid tuua nagu rohkem kokku. Suhtlemise toimumine, sa tahad seda kommenteerida äkki? Ei taha? Või üldse arutelukultuur on ju ja selline eneseväljendus. Suhtlemise kultuur. Jah. Käisid läbi, oli nagu väitluskultuurina, aga me pigem ütleks arutelukultuur, mitte väitluskultuur. Ja kuidas viia info sihtrühmani, et see on probleem, aga see on nagu liiga madal ambitsioon avatud valitsemise partnerluse tegevuskava. Ja kuidas pääseda tööstuse lobist. See on siis selle nagu katusteema, alapunktid, ütleme nii. Ja nüüd lahendusena, tahad natuke ma ütlen võib-olla kõigepealt, milleni me jõudsime ja siis, et mille vahel me valisime. Üks on see, et teeme vähem tööd kõik ja tunneme ennast seejuures paremini. Ja teine, et otsuseid olulisi avaliku huviga otsuseid hakkaksid tegema rahvakogud. Ja millest me siis rääkisime siin olid, et selline otsene personaalne suhtlus ja et mitte arvata või oletada, vaid küsida ja lugupidamine, need käisid läbi on ju. Aga just need siis uudsed meetodid, et nagu rahvakogu ja koosloome ja siis, et ühisosa, mitte enamuse hääl, see mulle endale väga meeldis. Ja siis, et kõigest selline avalik julge kommunikatsioon, et kui midagi ka ei lähe hästi, et siis seda ka nagu öelda. Koostöö eestvedajatega ja siis, et nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik võib-olla seda infot jagada ja selgitada, olla aus ja siis ma ise tõin välja selle, et mitte lasta võib-olla rahal nii palju rääkida. Ja siis sellest oli jutu, et kantseleidist välja saada ja ma ise pakkusin välja, et kommunikatsiooni võiks natuke lõbusamaks muuta, et inimesed paneksid tähele, sest just meil toodi välja seda, et infot ju jagatakse, aga see ei jõua sinna. Siis mina soovitaks vaadata neid MTÜ-sid, kes koguvad raha mingiteks, et mingid eesmärgid on, ma ei tea, hästi palju kassi abisid, aga ka kõiki muid on ju. Neil on reaalselt vaja raha ja nende tegevus sõltub sellest ja nende kommunikatsioon on täiesti teistsugune. Teeme, tehtagu. Üks konkreetne idee ka, mida saab juba täna ja homme ära teha, mis ei pea minema jälle tegevuskavasse omavalitsused avalikustage teabenõuded oma kodulehel. Tartu on seda juba teinud, see hoiab ametnike aega kokku, see hoiab inimeste aega kokku, kes otsivad, tehke mingi lihtne otsingusüsteem, ma ei tea, märksõnade järgi. Tada! Aitäh ja et see mida sa Varistamo ütlesid, eks ole, et peaks tegema lõbusamaks kommunikatsiooni või põhimõtteliselt, et see küsimus, et kas võiks ka nagu valitsuskommunikatsioon olla rohkem nii nagu normaalne kommunikatsioon tänapäeval on, ehk siis see, mis tegelikult toimib. Ehk siis nagu ametnikuna saad tunned, eks ole, et sa peab kuidagi tegema teistmoodi, sest et ei ole kombeks teha nii, nagu tegelikult õpikud ütlevad sulle, et sa peaksid tegema. Ehk siis nagu, kui utreerides, et kas nagu uut seaduseelnõu muudatust kassipildiga on okei. Nagu küsida nagu seda tagasisidet, eks ole. See on võid, ma utreerin, aga te saate mis mõttest aru, on ju. Et see ongi küsimus ja see on põnev. Nii, ja meil on üks laudkond veel. Ja siis oled kaameras. Tere, minu nimi on Anneli Roosalu. Meie laudkonnas probleemidest rääkides oli üsna juba kõik ära räägitud siin eelnevalt. Kommunikatsioon oli üks oluline osa, aga see, millele me jõudsime, oli siis mida teha, mis on kõige suurem takistus meie jaoks on kodanikuharidus. Ja kui me mõtleme haridusest, siis kõik kujutavad ette nagu kooli, aga arutelus me ikkagi väga mõtlesime selle üle ka, et täiskasvanuid tuleb harida, ehk siis kõiki neid, kes on kodanikud, nii eestikeelsed, muukeelsed. Aga selles viimases etapis siis, kui öeldi, et mida tuleb nüüd teha ja kes teeb, siis me jõudsime selleni, et koolides on selliseid projektipõhiseid sekkumisi olnud, kogukonna praktika, demokraatia, kool, äkki olid need, et mida me teame, mis on tulnud ja vist juba ka läinud, et ei jätku, aga see, mida siis saaks võib-olla kohe praegu teha, kui riigi poolt haridusministeerium kõikidesse riigigümnaasiumitesse viiks kohe sisse õppekava
mis puudutab tõesti kodanikuharidust ja kodanike ka kaasamist loomulikult, aga et kui me lubame valida 16-aastastel, aga neid selles osas ei hari, mis nende valimise või mittevalimise tagajärjed on, et siis on see kuidagi jäänud nagu, kuidas ma ütlen siis, kas peremeheta või katuseta see mõte, et 16-aastane võib valida. Ehk siis mida teha riigigümnaasiumites kodanikuharidus ja kes siis teeb, kuna riigigümnaasium on riigi oma, siis loodame haridusministeeriumi peale, et ta võiks seda ette võtta. Ja ma loodan, et mu lauakaaslased äkki soovivad täiendada midagi. No, eestlaslikult ei. Ja et see hariduse, seda on hästi palju öeldud ja seda on ka püütud, et see õppekava tõepoolest üksinda selle õppekava muutmine, kui tegelikult automaatselt ei too see tulemust. Et võid ühe tunni juurde panna, aga tegelikult just see kodanikuharidus tegelikult peaks toimuma kõikides tundides. Absoluutselt kõikides tundides. Ja see tähendab seda, et tegelikult õpetajad on need, kes peaksid seda kandma. Kes on õppejõuna töötanud, teavad, et ükskõik, mis sul see õpiväljundid on, lõpuks ikkagi sõltub 70% sinu enda, eks ole, sellest, kui palju sa pühendad ja mida sa teed seal, eks ole. Aga loomulikult need ideed mõtlema kaasa. Need, kes olid kaugtööl, et siis nende mõtted ma saan kätte oma spioonide käest, kes nüüd tulid ka näoga rahva ette. Koha pealt ma palun, et jätate mulle need paberid, mul on küll salvestus ka olemas, aga veel kord kutsun üles ikkagi jagama ka seda riigikantselei.ee/AVP lehte, kus on see ankeeti, kus saab esitada ideid veel märtsi lõpuni, ka konkreetsemaid ideid ja et kasutage seda, jagage. Ja minu poolt väga suur tänu ja nüüd järgneb poeetiline kokkuvõte Küllilt. Aitäh sulle, Ott, suure vaeva nägemise eest, aitäh kõigile teistele, kes siin täna kaamera taga on suurt vaeva näinud selle päeva organiseerimisel. Infoteadaanne veel see, et kõik, kes on täna selle päevale registreerunud, saavad materjalide viited, mis on aruteludest läbi käinud endale postkasti ja teiste jaoks pannakse Facebooki infomaterjalid välja. Mina ise lähen täna siit kaasa sellega, et me oleme täiesti õppimisvõimelised ja me oleme juba aru saanud sellest, et kui me ei tegele selle proaktiivse kaasamisega, mis oli meil paneelarutelus, siis me juba teame, et me peame tegema reaktiivse kaasamisega, ehk me ei pääse sellest, et kui probleeme ei enneta, siis sa hakkad neid lahendama, aga ka see hiljem lahendamine ei ole hilja. Et me ei pääse sellest ja teine mõte on see, et kohalikud teemad on tähtsad ja inimesed üha enam täiesti teadlikult panustavad sellesse, sest see on neile kõige lähemal, see on neile, ütleme siis igapäevaselt kõige olulisem. Ning veel viimasena, millal veel rääkida nendest kaasamise teemadest tõesti, kui meil on haldusreform ometigi selles mõttes laualt maas, et olles ise ka mõnes mõttes dinosaurus tegelenud omavalitsusvaldkonnadega üle 10 aasta kindlasti, siis kui ma varem arvasin kogu aeg, et saaks ometi selle haldusreformi tehtud, kas või lihtsalt sellepärast, et siis me kogu aeg ei räägi sellest enam, et siis ei ole kogu aeg nagu see lause, et kõigepealt tuleb teha haldusreform ära ja siis muudest asjadest rääkida. Et nüüd me vähemalt saame juba nendest muudest asjadest rääkida. Järgmised kohalikud valimised on ka piisavalt kaugel veel, nii et hea võimalus praktikat sisse viia ja ilusat Eesti Vabariigi sünnipäeva nädalat teile! Ja gruppi kalli aplausi näol.